Aqyuif aqnyir-or, ngar ghaq bifnaeq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar-aq, ghawqmya ghaq aqdui ha-euq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv pyeuflar, gardzaq garkawv keuvle ngae tiqjawr, aqjox-aer noeq-eu nga laer nar, ngar yawlaf mirnae, ngar maqnya-eu mirnae, ngar baqdanae heulof-aer pyeuflar-eu beu, ngar baqdanae heujeq keuvle-eu beu, ngar baqdanae heulof-aer pyeuflar-euq beu laer maqngeur-a. Nawq-awr, nawr baqdanae taef-aer pyeuflar-eu maqngeur-a. Gardzaq garkawv pyeuflar-eu-aq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bi dzawgeuf-eu khawf ngeur mae. Tsawrhaq nyiq ghaq dzawr nae garkawv pyeuflar ngae, nawr tiq ghaq-eu baqdanae taef maqngeur-a de. Aqyawf khawf guq-eu mae. Aqyawf khawf guq mae de. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer garkawv dovlar nya-eu maqngeur-a. Nyiq ghaq tiqkawv-aer maq lavtsaq nya-eu mirnae, nyiq ghaq tiqkawv-aer maqdzanr tsaq geuf nya-eu mirnae, gardzaq garkawv pyeuflar, garkawv huiq-ir-eu mae. Aernar teumirnae aqyuif aqnyir-or, khoermirnae aqdui ha-euq baqdanae taef-aer maqngeur-a, garkawv dovlar-euq-aq. Khoermirnae nawr taef-aer sharnoeq-awr nae ghaq taqbaq. Garkawv pyeuflar-euq-aq nawr taef-aer guq-eu mirnae khawf maqngeur. Arlawq, tsawrhaq nyiq ghaq yawkhav tsaev-eu dovlar-eu teu khawfni, aqdui ha taef-aer yawlaeq maqngeur-a. Nawq-eu tiq ghaq-euq baqdanae taef khawf maqngeur-a. Tsawrhaq nyiq ghaq yawkhav teu maqdzanr tsaq geuf nya-eu mirnae dovlar-eu mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir tsaev-eu dovlar, miqyaq haqjir tsaev-eu dovlar, nymrshawr jir pyav-ir-eu dovlar-eu teu, nyiq ghaq nyiq guq guq-awr nae dovlar mae de. Tiq ghaq taef-aer guq-awr nae dovlar-eu maqngeur. Tiq ghaq taef-aer yawlaeq baqdanae pyeuflar-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq teu yawqha-euq zawlaeq maqhageuf coer-a le, maqhageuf mawf-a. Aernar teumirnae, maqhageuf mawf-eu baqdanae yawlaeq-anr zawlaeq laer maqhageuf coer-a tsawrhaqzaq. Aernar teumirnae ngar maqguq, nawr maqguq, ngar maqlaeq, nawr maqlaeq laer ghae-eu mirnae pyeuflar-eu mae. Yawqha-euq zawlaeq hageuf coer lawnmr ngawr-awq. Tiqjeq maqngeur-a. Nymq-mr pov nar ngar laeq-eu mae. Iqbax sarpyaeq-awr nae, garkawv khoer huiq-ir paq-aer ghae jeq khawf maqhuiq-ir. Garkawv khoer aqcawq-anr safdawr baw paq-aer dzapyav paq-aer ghae-eu khawf maqdov lar-a ni pyeuf-ir nya la. Yawlaeq khoer hageuf coer lawnmr. Aerkhawfni, yawlaeq maqhageuf coer-eu baqdanae khawfni garkawv dovlar mae. Yawlaeq maqhageuf coer-eu baqdanae khawf garkawv dovlar la. Aernar teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui ha gardzaq garkawv dovlar-eu baqdanae, ngaq-euq yawlaeq taef mirnae laer maqnoeq-eu ghaq mae. Nawq-euq yawlaeq taef maqngeur, ngaq-euq yawlaeq taef maqngeur-a. Arlawq, aernar teumirnae nyiq ghaq nyiq laeq laeq-awr, nyiq ghaq nyiq guq guq-awr nae dovlar-eu tiqjeq pyeuf mae laer aqyuif aqnyir-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Aernar khoermirnae, garkawv maqbi dovlar paq-aer tsawrhaq yawdaef daef-eu ghaq garkawv maqdovlar-eu laer nmr maqjav. Aqjeq mirnae maqjav-eu nga aernar, tiq ghaq tirghaq maqghov shaw nya-eu khawf jav. Tiqpov aqnav ngaq nae noeq-eu hawr nae nawq nae noeq-eu maqtsaq ler-eu khawf jav. Aerkhawfni, teu-euq baqda mirnae gardzaq garkawv teu aqdui ha daefzir lafkhoer ghawqmyani maqbi dovlarni lawr, ghawqmyani maqbi dovlarni-euq heulof yadzanr-a le. Javnmr artsuiv nav jav taef-a. Aerkhawfni ghawqmyani maqbi dovlarni gharduq lawr, iqbax yapyaeq nya. Yawqha zawlaeq-anr khawf ya hawmawr nya, za hageuf nya. Hawr nae yawqha yawlaeq ya tawv coer nga. Aernar teu taef-aer maqngeur-eu, aqdui ha nyiq ghaq yawkaq iqbax pyaeq-awr nae dzanr tsaq geuf nar teu-aq, garkawv teu-aq huiq-ir paq-aer ghae khawf maqhuiq-ir, manr-ir paq-aer ghae khawf maqmanr-ir laer lawr. Teulof-aer aqyawf gar aqyawf teulof lavtsaq geuf nya mae. Aernar teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir-or, arlawq aqdui ha Kalizaq deuq mar-eu aerdzaeq, aqcawq maeqshi yarkhaq dza-eu, meuq-anr daq-ir-eu, arpeu-anr daq-ir-eu, cae-eu, maernmr yawkaq maqtsaq ler-eu heudeuq lafkhoer lawnmr maqbi anr mawf nya lawr. Aerkhawfni, maqghae nya laer tsawrhaqzaq nar-aq pyeuflar mae le, maqbi pyeuflar laer noeq khawf pyeuflar. Lavtsaq geuf ma laer noeq khawfni, ngaq nae noeqluf khoerghaq maqnoeq tsaq nya laer, tiq ghaq tirghaq nuima paer-eu jeq dovlar, tiq ghaq tirghaq iqbax taq-eu jeq dovlar laer haeq heulof-aer ghae la. Aerkhawfni, heulof-aer ghae khawf parya pyeuflar law hawr-euq khawfni garkawv khoer maqhuiq-ir mirnav nae nae aqdui ha nar aqjeq-aq, ya lavtsaq-awr nae, ya lavsav khoerghaq khawf aqyawf-euq yawlaeq tawv, ngar khawf ngaq-euq yawlaeq pi-awr nae, iqbax tiq ghaq tirghaq iqbax sarpyaeq nar-aq, garkawv huiq-ir paq-aer ghae jeq-awq maqhuiq-ir, manr-ir paq-aer ghae jeq-awq maqmanr-ir ni haeq heulof-aer aqyawf aqyawf teulof dzeur-ir nya mae. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir-or, aqdui ha lafkhoer laeqlar calar ngae, garkawv dovlar ngae khawfni, haeq heulof-aer pyeuflar-euq nar-aq, heulof-aer janr nae lavtsaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha Miqyaer-euq zaq mirnae, aqcawq-anr daq ga lar paq-aer ghae, aqcawq-anr safdawr baw lar paq-aer ghae la lawr. Aernar teumirnae, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer pyeuflar-euq nar laer aer ma. Maqpyeuf lar-aer maqghae, maqpyeuf lar-aer khawf maqbi jav nya ler. Aerkhawf ni yawtsuif pawdzer dzaq-anr bipyeuf lawr, pyeuflar nar pyeuflar-euq ni de. Aqgeu jeq-anr nuima paer paq-aer tsaq-eu maqaer, aqgeu jeq-anr aqjox-aer dza paq-aer tsaq khawf ni lawr, haeq heulof-aer janr nae ya lavtsaq geuf mae. Aqdui ha maernmr yawkaq lavtsaq geuf-awr, maernmr yawkaq garkawv jav-euq nar, aqyuif aqnyir yawkaq garkawv jav-euq nar, tiq ghaq tirghaq dawq maqngaeq cawq ni maqjawr ni ghoer ghoer gaq gaq-aer jawr nyani gharduq ya lavtsaq geuf laf. Aernar teumirnae, aqdui ha maernmr yawkaq lavtsaq geuf-eu nyiq ghaq yawkaq maeqter ja sawr-ir, hawr nae mirtsa taef-aer, tsawrhaq nyiq, tsawrkaq nyiq ghaq smr ghaq sheuq-awr nae par dza tsaq geuf-ir, hawr nae tsawrkaq nyiq ghaq smr ghaq ghae-awr nae maqtsaq ler nya nar khawf ni, Kalizaq armur-anr bae nae keuv-ir-awr nae Kalizaq armur naeq-aer tiqkawv lof-aer heulof-aer bimaeq-awr nae heulof-aer ya lavtsaq geuf-eu laer jav laf mirnae, aqdui ha daefzir lafkhoer Miqyaer Jarlif-anr khawf heulof-aer mae. Aernar teumirnae, haeq heulof-aer ya lavtsaq geuf mae de. Teumirnae tiq ghaq tirghaq dawq ngaeqcawq ghorshav ni laqkhaq caer caer jawr nyani gharduq gardzaq garkawv dovlar-euq nar, yawqha yawlaeq yawqha hageuf-awr nae nyiq paw lof-aer ma, nyiq paw nyiq dzer dzaq-anr. Aernar teumirnae aqyuif aqnyir-or, arlawq aqdui ha daefzir lafkhoer haeq huiq-ir jeq huiq-ir garkawv huiq-ir paq-aer ghae-eu jeq huiq-ir maqya bijav ni gharduq lawr, heulof-aer janr nae lavtsaq geuf-awq laer aqyuif aqnyir-anr ghaq bifnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali guiqlanq yawdzanr nawmaf khoertav keuvle luf-ur.